está en medio, en lo que es el agua. Nos caen de verdad. Las tormentas. Seguramente Saldrá el sol. Ahora las nubes cambiarán, supongo. Se pondrán más azules. Sí, es que es aquí. Tiene que ser algo, yo te digo, todo preparado. Puede ser que también sea. Claro, es que todo es plástico aquí. Bueno, ¿sale el sol o qué? Vea, se tiene que aclarar la galería. Todavía cae un poco de agua, Hey, why don't we just stay right there? Está jugando a nadar, ¿no? Creo que pierde. Pierde. Sí, pues lo están dando diferido, creo. Creo que ha perdido. No hay manera, ¿eh? Tiene la medida. No. Nada, que no quiere salir el sol. Ya me he cansado de grabar. Ya pasa.